ใช้บ้านทีโอนมองปีนารู้เรียวมอพวนมันออกจะไว้เลยสมได้มันปีรัวแต่ชุมลงเกี้หายกันมันคงลอยเกชบาดาสไนสมชลอยอ้อยเลือนเนี่ยหน้าบ้านเจียตัวแบดโดกันแต่เต็มเตียจ้องกไปนักคนสนามอยู่ยำจะรักพลายข้อเกแต่เกอายกายแปลอ้อยชุมนั้นชุมนั่งเกแต่เนี่ยกุดสไนนึกไปแคลสนากาลังปรุสนสนาตูชมายมวยโรยมันก็เจียคลันสไนกรวนมือจมเพนเกอายได้ยนสอบบ้านได้เหมือนเกย์คือชีวิตชมริกรีนายนึกใบใบแต่พวกยังเตะในจุดฉลุในชายวิ่งนุ่งน้องฉันบ้าสายนึกนักรุ่งวิ่งเนียตีนักรถใหญ่รูดปรึงเหมือนเกย์ชีวิตชมก็สปึงบันอ้อยเสกได้สุขสมชายอ้อยเลือนเนี่ยน่าบันเจียตัวแบดกันแต่เต็มเตะจ้องใบนักคนสนามอยู่ยำจะรักพลายข้อเกแต่เกอายกายแปลอ้อยชุมนั้นชุมนั่งเกแต่เนี่ยกุดสไนนึกใบแคลสนากาลังพรุสนสนาตูชมายมวยโรยมันก็เจียคลันสนานี่เคยไงมหัตตะดัดชิมแต่จมูกบางยมกับปุ๊กตะจิ้งมหัตตะดัดประดาประดาเอ้ยปะจิมนักสมานธาไอขอเลยบ้านชอบบันดังซะนักสมานเหมือนดอลแม่นนะไปแต่ใจเลยอารมณ์ละอแต่เป็ดใจลอยห่อดอกครุ่นเองอารมณ์สบายแบบสิเคยไงห่อลอยได้สมัติเพียบครุ่นเองเวียนแมนสูเลยแต่เป็ดยังห่อเวียนบานเฮ้ยยังกับชายเวียนเดิมก็ได้สกได้แต่เลยถึงอ่อนเนี่ยนิ่งตกซะนะตกกับบานช้อนจำยอปามะมันเลยจมูกได้ลูกจะกัดติ่งอยู่ได้นะเอ๋ยใหญ่ช่างจังเมื่อกี้เหม็นบานไอ้บานไอ้ตายำใบอ่ะนี่ทบอัญเชิญเต้าดำใบโยกกระลังเปิ้ลกระลังเอาคำขอหัวลอยจะต่อตีดง่ายมั้ยมันง่ายงอมตัวเต้ามาหอบแต่บ้านมาไปกาหัวลอยเดินยืดเชี่ยวขึ้นไอ้ย้อมก็จะง่ายไหมนะมาช่างก็หอบมาช้อนตาลำใบโยกกับหลังแต่เท่ากาเต็ดบาดน่ะสลายนะนี่เรื่องอย่างเธอไอ้แม่นับได้สองบาทนะฮ่าฮ่ามาหอคอยแม่นบ้องคอยอ้ายบ้องไงนังอ่ะคอยเจ็บบ้องไอ้หมอใส่กึ่งมาร้องหมดสำลันอยู่ไอ้โอ้โหนี่จะรู้สิลดโดเตี้ยเนาะฮันคืนผิวอันนี้จุ้ยสมทอนติ้งนะเจ๊ตัวไว้เนี่ยจังไปไอ้ใครมาเกย์มาไหนเอาไปไอ้ทอดแต่เดือดใช้ปิงปิงได้นุ่งเยี่ยมเยื่อฉีดหมดคืนไอ้มีสุดพิบัติดิยังผู้เจียนอะไรครั้งนะสมทอมติงนะดับใบไอ้หมดเซนตีกับมันเคยพอยืมแผลแต่ไอ้จริงตึ้งดังมือไอ้ชามบ้านเนี่ยก้าวไปหมุนไอ้เมืองเงยยังครั้งนะสมนางหล่อเต้บัดด้าเหมือนเลยค้างเหมือนดูได้มีอมนวดหนึ่งเองกลางหนึ่งจูชัดเมืองเงยเกย์ดูใจนี่ฮะบอกก้มแต่ยืมมาด่าเล่นตึ้งนี่ฮะก็ไม่ยืมเหมือนบ้านเคยไอ้เต้อยู่บ้านนี้เงียบมองติ้งมาเป็นเลยฮะไอ้เลยเมียนมาปาเพื่อจะข้าวของไอ้เลยเมียนลอยใจปิงปิงได้ให้กับเลยเมียนเนี่ยในหายหอมเมียนแต่ครูนไอ้โรคซีแต่ครูนไอ้ตายไปเนาะไอ้ซ้อมหมกเลยเงียบมองติ้งมาเดี๋ยวไหมไอ้ข้างไหนนะรูปเพียบนี้เกย์กบเนี้ยก็จะบานเคยให้เกย์ปุ๊บจะจองบานเคยไอ้ตัวจะแบบนี้ยื่นปุ๊บเจียนอะไรครั้งนะ
À cô bổng phlai mai ơi. À khmin ban ca. Mai ơi có chẹp mọ kê vọn co. Cô mọ pa pọ pa mạ jeung á. Chẳng mấy. Ni chơi sảnh mạ pa đai ơ. Ô hô. Con cắt nhũ á nó. Pê ni mạ pa rọ bãi vệ tnia khlang na. Chẹp kê vọn co. Kê chmu co sôi rọ luay. Pa mạ ai khmin ban ca. Khmin ban ca tọt đà sọ. Chẳng rãi. Ai sắp ơ. Lúc này này, cô đã rộp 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 nhóm tha. Lúc mình bằng đóng thơ bạp niên cài rộp bỏ cô. Nhưng lúc mình bị ở đây bỏ xài bằng thay em tiết tế. Bà lúc này, cái em bằng đóng ấy hưởng tự án khoản đại ca vô cho lòng ta. Sao ý kế? Cứ chỉ đứng vô cho lòng chăng này. Các bác chẳng bay phần năng hai để thay vô cho lòng tiết. Lúc này, kế cho lạc chung là lúc này. Môn đi, bọc trong tăng phát đầy bán lõ tế. Mình đang thả kế này, thưa ấy không khai. Nhưng mình sốc chất tên nào kê cho sạch chung. Kê thầy cho bố là lục lì. Bông. Ôi hưởng tượng anh ấy khoản thầy chỉ cài vô cho lắm. Kê mê bầm nón ấy tên chung. Mình đó thằng ạ cho cốc cho bà ấy nè bông. Bạn. Nhưng mê bầm nón. Lục lì. Lục lì. Lục lì lưa lục lì. Cái sạp hiếp nè. Sầm đấy lục. Giấy môn ấy. Cứ ai chụp tục chìa phó tàng bàn. Cứ lục mê bầm nón. Thôi bà kê đòi chạy thằng này. Chẳng lục ai chụp không bán á. David, xong tôi kết. Phép kế thay lộ mình chết tình ái thì. Phép tớ, thay hữu tự án không còn để chị kết vô chứ lắm tự án. À tê, nhưng bạn thơ men. À nhưng thơ lươi nên thiệt cả bạn này. Lục lý lươi lục lý. Cái miệng nó phân phong cho sẽ lạc cho nó lục lý. Người bông nhìn vậy khi này tam xong đồ tớ. Rồi bân nâng xong nâng bông. Bảnh chân lưu xong ra tha. Trong phát đăng kê tiêm tia vô xong đoán bên tế. Ở đây lục lý. Chúng tôi cả trong khơi kia chọc cục. Ui, bông. Nè, để phải phép kia tay thay lục mê mầm nóng ấy. Bông yên giấy khi nơi tao xùm rốt ta. Đã đo thân ảnh năng này. Bạn. Nhưng mà đăng kia đã cục của bạn này. Tại ai kia nè. Mà xong tục chấm. Xong tục kia. Xong tục nhóm. Chúng tôi đang bị chọc đường. Xong tục á. Xong tôi kéo. Tớ. Bạn. Ai cho dưới xong tôi mẹ này. Khẩn bụng mắt. Thôi. Chẳng ai slap chẳng dưới xong tôi. Anh. Tới chứ bất. Cô nào mà chụp hướng để nước mà mình đá chẳng sao. Mẹ. Mà tại cho anh ta mình cho anh đến khởi xa nộp hiệp đi. Bởi nhau mà mình nắng kia mà mơ loại. Nhưng bạn vậy khi này chỉ mới kê hào. Tuy nhiên kê bác sao lúc trên tích khéo với nhau. Bạn ta lúc có thể tới xong tôi kê chỉ mới nhóm này. Kê phép than được bê để lô xâm tô kê hai. Kê cả đỏ bê bê đăng năng. Này. Nếu mà ai nhóm xâm tô kê chứ không? Cũng dừng không mà sao? Tụi bây chỉ slap á. Cứ nhóm mà xâm tô kê đây. Này. Chắc cất cô ở ban văn chứ ngay thích ban ớt. Lúc thôi khó á. Có thể chơi xâm tô đây. Để xa tới lúc treo treo bao tà rõm năng ấy. Nhưng chẳng màn chọp khôn năng năng ấy. Tới xâm tô kê chỉ một nhóm đưa môi. Còn lúc anh chẳng chọp khôn năng năng mà chỉ vớt. Cảm ơn thầy phép khám ơn phép răng rung năng khá tờ. Làm bây giờ lấy phép ấy. Ất, nhưng mình thơ. Lúc thơ khó. Thơ tới chết xong tôi chết tới tôi cũng hò. Đừng khó đừng thơ phở sẽ tại kết cụ ở ban văn chứ ngay tích bàn Ất. Nhưng khó anh chăng à? Nên thật đừng dây khá năng. Vì mơ nghi nhông, vì mơ nghi ba mạ nhông. Sầm náng ấy, đấy nhông mình sầm lạp với cháu. Hay nên được mà ai nhông tới xong tôi vì tiện. Thường được cao lăng lực này á. Vì phép ban đôi chỉ mê điên. Trong vì sao đó lúc chết cất cụ ở ban văn ngay. Cùng treo trao ở chết phở giật tệ. Lúc khơi nhật. Đời xa tả ca phở rõm treo trao mà chết cất chết cụ nâng ngay bật lúc thẻ ảnh rụn chăng á. Lúc bên ý mà chị cô nạ miên mà chị mà hai giật thay dây tiết đi.
chẳng hao ý chắc cất chơi của ban ven ngay à phiệp không mơ phiệp mình nè răng ru nó bỏ chào khá tờ của lô cả lỡ khoản để chia đi xăm anh mình nè ọt nhông mình thơ nhông không biết ngay ăn ba về đại khát lúc mình mẹn ăn có ba đi ta lúc khó lúc thở tới xong tốt kê và nâng chú mà nữa tớ chơi nhá nhông mình thơ ấy nhông mình khó sday ơi sday sday để cất tha lúc ní chết cất chết cu chết phở sức tệ sday để cất tha lúc ní chết cài bà rai ta mình nực xmán hát lúc mình trao trời đặc nâng sao nhông cư hình chân niêng vạch bạc khoa lên mình đang tại hát ấy mấy bà mình đã đang biết hòm đọc biết mình đang nghe nghe mà bà hao cái anh là tại đâu anh là trong khi mà bạn đặt kê cứ khi mà đặt lên từ bên đây anh tham mấy cứ dương dương than nó xem lại nè cái hay mong bỏ dương niên luôn chỉ cung phong ông võ phong tự dương đọc biết bị đắng tay nên thôi chẳng mẹ nè mẹ nè ờ ban đi ta dương tự lập tao anh dùng xưa tại nên thôi chẳng mẹ nè ê nên cứ chỉ đẹp bên quân bỏ ai nhé mấy cái ai dọn đi thằng chẳng thôi hỏi cho bật hai cao chân tiết á dừng lên kho lên với tôi chỉ ai ở đại nam mà xong tôi chỉ nói ai nhé còn dương một prom này nên thế chú dạy nè mà dạy cháu này tôi quên nên thế dạy mà khoa chú mới là hướng nhóm thầy nên chưa bị nè hai đây bật phơi nhờ mà không được một cả thao tiêm luôn chứ hai nên chỉ dạy đây nhóm xong tôi tài khoản này nhóm trong khơi lộ nên hiện ba là mấy nên mà là vô chú mới chỉ vẫn nhóm thầy dạy nếu đưa chỉ niên á không biết ngay vô lên thay nhóm mình nằm lấy thay nhóm mình kia thật dụ hỏi nhóm bên nà nếu thầy ăn có ba biết thầy mất là vô chỉ mua chỉ vật nhóm thầy nhóm đang thao viên mẹn hướng nhóm tài khoản nhóm bà rắm nhóm trăng khơi lúc chọc cốc ấy nhóm bàn xong nhóm bàn xong mày nên chú ý nên phơi không luôn thao tiếp ba này mấy nên chỉ nẹt phơi nhỏ mà nên chỉ nẹt phơi nhóm thầy kia chấm ọ nên phơi thao tiếp chắc má nè lộng bàn xong mẹ anh lộ con bàn xong phòng tay nhóm đi bị phơ luôn anh vì là ngốn luôn anh đã thì chui mà được đã kèm bàn xong ta lộc chám á nhóm cho ai lộc đang thay nhóm chui đi cặp hồ tình nhóm mình lật nhóm mặt trong khơi lộc chọp cục mình dáng nhóm còn đặt đau ba mã lộc được kia nhóm chưa tháp bộ quạt á bọn con chìm trong khơi cô phò tại môi bao quạt mà thở chọp cục ấy tản hao cho mà được đôi nhóm với không nằm lại hai có không kê tình yêu ấy đưa chị lộn đây nhóm xong tôi phong chẳng xong tôi để nhóm bà rộng hai có xong tôi để nhóm cất bị lộn đây chắc bị ngày nâng tớ mình tha lộn xe lập đưa có miên hưởng ấy cả là có nhóm mắt khoa đây xong tôi để nhóm bà rộng khó khăn nhóm xong tôi để kết tha lộn hình nhóm chơi mình đi tạm đây nên thưa dạy mà khoa chỉ mới là hướng nhóm thầy nên chưa bị nè hai đây bật phơi nhờ mà một từ một cả thao tiêm luôn chẳng hai nên chỉ dạy đây nhóm xong tâu tài khoản này nhóm trăng khơi lộc nên hiện ba là mấy nên mà là vợ chỉ mới chỉ vẫn nhóm thầy dạy nếu đôi chỉ niên á không biết ngay vô lên thay nhóm mình nằm lại thay nhóm mình kia thầy dụ hỏi nhóm bên na nên thầy ăn có ba biết thầy
Mà là vô chỉ muốn chỉ vật nhóm thầy. Nhóm đơn thao viên mẹn hướng nhóm. Tài khoản nhóm bà rắm. Nhóm chăng khơi lúc chọc cô ấy. Nhóm bán xong. Nhóm bán xong mày nên chú ý. Nên thơ khá luôn thao tiếp ba này mấy. Nên chỉ nẹ thơ nhóm mà. Nên chỉ nẹ thơ nhóm thầy kê chấm ọ. Nên thơ hướng thao tìm chăng mát này à. Trông ở trong cô na tôi là vốn khoai khoai chuyện cho bên cho môi lại lúc bên nó khô con tràn chứ sao mình cô ấy. Hơi hãy tự khoa pi xùm đấy kia thôi ấy nếu đưa kê nó mình chắc kê mình chắc khoa pi nè nát đây cả mạng kê kê mình khoa hơn hay kê mà khoa lấy bị nhôm nữa ba này cô tự chúc khoa bị kê mình tên này. Mày đi mày. Ở trong hai mò tiên nhưng mà thơ sợ anh hai mò đầm bay ấy. Chúc được thơ tiên. Chúc anh. Chúc mình tên. Hai đây bản niên của phòng trai nhau chứ. Mình đang mà hát sống xlam. Ê, chúc dân. Mạch miễn bị anh vậy, trong che, trong đi, trong thay cái thẻ hay om à, ngồi đây chứ, trong tới đây tập buôn. Cứ nhầm kho hay. Kho, hả? Đồ kho ấy. Cứ nhầm kho hay, nhầm cô na phở sầm đầy khăng khăng đạn niêng ấy. Tại nhưng cô tự vô chất nhầm phong à, nhầm cứ chỉ côn tô, nhầm mình đã chụp gà má mau bị muốn đi. Chẳng ơi, tụi nhau mình đang tha, nhau cua thần dễ sẽ xong nữa. Lúc mình đang tha thần dễ sẽ xong, và tao má có chê đã điên nhau mình chân à? Thử ơi, nhau hai đừng lốt, không biết bẹp bọn ai chỉ muốn khi đi. Khoan ta chìm mình ở hồm chứ năng bay hồm tự bố chỉ muốn khi đi tập bánh năng. Nhau mình cua na ta là bố khoai khoai chỉ muốn lông chân ấy. Na môi mình ở đôi nhau đi vì không biết kê tử vô, không biết mốc, không biết muộn, mà chỉ cô nẹ miên. Chân trong này có khám yên sật ấy, khám yên ấy ớt cha để thấy tới khoai khoai chỉ mùi nâng lột đây. Đừng ngay. Cứ nhóm chỉ nẹ kho. Tại cả mọc bình nâng đưa khá nha. Nên tới lột chỉ công xong tỏa mà nẹ nâu thầy. Nên khoa bình nhóm thầy. Bà khoản tới lột chỉ công xong tỏa kê hay ai ai mà nửa mà nẹ hồn phát bị cốc bán. Nhóm có khám yên ấy khai trong ca thơ viết đây. Nà kê có miên kê tử dụ, nà kê có miên mốc miên mọt đây. Bà xanh chỉ nhóm phóng thơ ơn chăng miên ấy tha mà nẹ đang viết dùm khăn đây. Cứ nhóm trong miền ấy tha. Tụi bây chỉ nhóm hay đằng lúc miền ấy tự bẹp quan chỉ mùi khí ấy nà men. Ta dạng nà có dương hùm tự bố chỉ mùi khí ấy. Bài chân năng tự mùi hay lúc này có chui thua ca nhóm mau chỉ mùi khí ấy chớn đây. Nhưng nhóm quản đặc khoa vì lúc tình tôi có không miền ấy lơ bi năng ấy. Ta bảo tha mình sốc chất mình trong ấy nhóm tự bẹp quan là vì lùi bố chỉ mùi lúc tê. Ngày khó nhóm chốc ấy. Nhưng mình vô lê tha kê tự dụ bầm nữ bó, vì cứ chỉ hướng thông khăn à. À mà nãy nông, vì bảo mát mới nghe ba mạ nhông, tức nhông tự vách bá về bách. Ta nên tự lộ chỉ công xong tốt vi tiết, chẳng ngay tự phơi nhông thòm bán. Bê đẩy nên phơi chân tư, đôi chỉ gặp bông tờ tự tua tha nhông chỉ nãy khôn chân, ta nhông bán khó hay nè. Nâng, lâu mới bán khó nè, nhông tê, nãy đầy khó hả? Nhông mình cô nà tư là vì là vớ khoai khoai chỉ mới nâng chỉ vất lồng chân ấy. Ban, chào bị bê lăng tơ, nhóm chụp bay, chụp bánh tên này. Nhóm xong tốt. Xong tốt ấy. Cứ xong tốt để nhóm thay nên muốn đi nữa ấy. Nhóm mới đây thay lộ ban khăn nhóm ấy à. Bán khăn để nhóm lột trực cung, bán khăn để nhóm tới xong tốt kế ấy. Tớ bốn, vì cả khăn men. Ta khỏi máu bây để nhóm cất lăng bên tư. Cất đăng tha, nhưng mà ta thua sẽ khỏi ná. Nhưng cứ thua đẳng bây nhóm. Ta ngay khỏi, nhưng còn thua chân tiết á. À mà nẹ nó huyết miên đầm lái dễ, nhưng ta lột cho công một viên chân tư. Hai nhóm, nhóm còn một chân khơi nên thua chân đẳng bây nhóm tiết đây. Nhóm ọc con á, để nên thua đẳng bây nhóm. Ọc con nhóm chân á? Bây để thua khó, cứ nhóm xâm tô. Bây để kết thua là ọ đã, cứ nhóm ọc con. Nhưng xôn xa chọn mẹ, xin mẹ tha dân ở thêm cho mấy kia vinh nha.
chẳng chứ mai à, thả lộn bán khăn chung. Mẹ này, nhóm chụp khăn ngay. Ôi, thôi nhóm, mùi đấy à, nó không có, đôi chìm mặt số luôn được chỉ nơi khăn khéo ấy. Sao mẹ tha, nhóm từng ngồi tắc á, hay nên chẳng hẹp bài mà hộp không? Hẹ ơi, kê bà chị ốc con nhóm mẹ nè. Thử anh, nhóm hai đừng lốt không biết bẹp bọn anh chỉ muốn khi này. Khoan ta chìm mà nữ hôm chứ năng bay hôm tự bố chỉ muốn khi này tập bánh năng. Nhóm cô na ta là bố khoai khoai chỉ muốn lông chăng ấy. Nam ơi mà nữ đưa nhóm đi vì khám yên kê tử vô. Khám yên mốc khám yên mọt mà mẹ chỉ cô nẹ miên. Chăng nhóm đi có khám yên sật ấy. Khám yên ấy ớt cha để thử ta khoai khoai chỉ muốn đừng lốt đây. Đừng ngay. Cứ nhóm chỉ nẹ kho. Tại cả mọc bình nên đưa khi này. Nên tự lốt chỉ công xong tỏa mà nẹ nô thầy. Nên khoa bình nhóm thầy. Bà khoản tật lốt cho công, xong tốt kê hay ai ai mà nửa mình nhẹ hồi phát bị cốc bán. Nhưng có không miên ai khai trong ca thơ về đây. Nà kê có miên kê tử dụ, nà kê có miên mốc miên mọt đây. Bà xanh chỉ nhóm phóng thơ ở trong miên ai tha mà nhẹ đang viên dùm khăn đây. Miên ai, mà nửa dùm khăn của bạn. Xem nhẹ đi với bà khó dây phóng. Nơi chồng mùa dù có sợ bài. Tôi bây giờ nếu chú chụp bị chia, chú chụp sợ đây ai. Tại hướng để cắt lang nơi tin đi cả lòng máu, có bà hai nhà khơi cho bà đây. Tha nè nơi tin đi khoai khoai bị dương, lỡ chồng mùa dương chọn chân nè đã nơi tì krong tiết. Nơi tì krong nè nè kết tập bị lôi, từng là bỏ đại dương miên. Khó bị niêng, niêng mà khoai lại được ơ. Niêng khoai tầm giáng, cứ chú dương. Hả cháu? Hừ đã ai chụp bên ấy, cậu Vip mà khó ai na na đã à Vip. Hỏi nha, cả anh ban chụp một đồng nhẹ. Đã khoai khoai bị anh trên bị chất. Mẹ nói sao tại càng xin đánh đây. Đôi kinh dạy em khó mẹ. Nó không hưởng khó, cả anh nên hưởng lỡ cả làng ban. Bên đi, mình đi này các bác cứ vì là ôm phô tay. Đâu mình nè mình vừa sắp ấy rụp hiệp bật đây đây món á nè cái khổ thằng bị phớt tiết nè à rong cái cờ lò hay cái mình đái nè mình sắp lên nhau mà ôi cả đây nữa mình thấy nè họ mình đang luôn đi vết cắt ấy mình bàn khổ mau tăng bị phớt và lấm hay một bài khổ chẳng để bộ vợ mang đăng nữa. Mình cắt ấy, thấy nên vậy tha, bây vì lý trí mình bắt lại. Chẳng hết bà nhóm không khấu tăng bởi mong phèm phư, mong phải nhắm một bài khối nữa. Nhưng bài ban chó nữa á, nụ tục nụ mà cả nó. Thầy ám thư á. Cắt ấy mẹn, thấy mưa mũi cho nhóm khó bị phá cây, đâu bây giờ lấy nhóm khó bị phá cây ta. Cắt ấy ạ. Mình ơi, khó bị phá cây lòng chẳng là ôi. Tại chắc bị sai tâm, bạch khó phá cây lòng chẳng về vậy. Đây cái đó mong bò mong bảy đứa họ đó nè. Ai phụ nhóm mặt tôi đục khan ăn bằng. Ôi hoài mà thấy cái ai biết đây. Ôi, nhóm đây yêu thương thật là một cái đấy. Khá bê vì lý chó nè. Nhóm khó mong phèm phật chăng ấy mà vì chuyện đánh bê. Nam môi bởi nhóm ngơ mong bổng bảy tớ. Vì khá bê ở bây mau. Bây mau nhóm thử thơ ca thử bê khỏi ban chó nè. Này, cái chê hổ lối vậy nè. Vì chê, trong ban lối vậy à? Ừ,
phơi cá ban lôi bị nam mình trăng phơi nam môi ở lời nia ai được ban lôi nhưng hiền phơi thằng ăn chó lụ khôn ai chơi nu lụ thiệt ăn mình cũng dễ hứng nữa nhưng mình tự lụ khôn tiệt đây mà dây chó đồng khát pê nhưng tụi bé khỏi to không thằng cá giống chết ban mình đại chết ban sẹo chết ban sẹo gì ọt miên ai vậy mình quạt thà quạt trăng thật thì cái khổ cứ mai này mình chẳng gì hướng đang chẳng gì hướng đang mình tham mình thở tông bay nhở ta cứ tông bay tình bự chẳng chẳng mình tình bự nhá nè đang tao tao mình nhưng mình bị thi ai ơi bộ dương lộ khỏi ban trần chương năng kia đây nè, đi trong thứ xe bật cắt nè. Thì lụa khỏi bàn tròn. Hà vì tệ tông giấy chủ mùa nào xin lịch cái ai chăng ấy. Sẽ thơ giấy này tệ. Mà, tình chất đông ấy. Ờ, xuống đây chàng. Mà cái chai mong nó chai thở cái cái đá. Trong ban khối mến vô mến. Chẳng nhóm ai kê cho bạch khối ao á. Ờ, chai vô mà đọc á nè. Sao kê liếc xa lón. Nhưng anh bác hàng xa lón bà bán nàn ấy. Tình tả môi năng anh. Anh cổ xây ấy cũng rì mà lá. Chai vô phạm á. Nè nè khai dương cầm đi. Nhưng thân anh á. Chai vô đọc đọc nè. Phở sát. Chẳng chấm nhôm chụp bạch khởi ơi trai xa được pin nhẹ nè. Ok chụp bạch má cho chạm mơ chụp bạch mới phải xa mi ôn nè chanh ơi chanh chai mà bà đây chai thì bạch khôn chai mến mơ ổn anh tê mến nó chết mơ thôi xanh con tự thôi tê tăng dậy tự lại khen xanh hay mi ôn anh lộn mặt đập của mến chá mến ấy đồng phân phôn hả phân phôn phân này hay mi ôn anh cứ lộn cao mà chai tình môn á tạo buôn phôn phân phôn ấy hay lớn làng phân phôn này cho chừng đánh tê cái đó mến ấy cắt khai phê để đắt ấy à buôn quan phèm buôn nè nâng cao nâng xe cao nâng chỉ bạch khối mau xẹp xẹp đạn đom lụa xẹp xẹp nâng chèn lụa ba này tay lực ní bạch khối chân bầm lên chừng này thế ơi thế thôi cho nhau cởi chai không thôi nhảy xanh của ba đây ơi tên của ba này dương miền lôi lụa bầm ăn cởi dương miền lôi chừng này tên này mẹ này dương miền lôi cắt cái chợ thua sợ tạm mãn ngay á chai miền lôi ấy mất chia bàn cho xong chơi mơ pro sạch mơ bàn ai bà thở ấy dạ tham lôi của bàn đi lôi tham lôi á tham lôi á mấy nè ai trong ta đây mà em vô tham lôi á thì tham lôi đi Thank you.
Mà nhóm bay đây nhóm bình đại kia nè sư tử là bố chơi nghe chụp thơ ơi nhóm chụp thơ tiết đây nhóm bay vô cả láng sân á khải lô minh kê mà tinh tiết á minh kê mà tinh tiết chăng á công sự không mà sao công sự không thả nhóm được thơ tiết đâu hát sừng slap ấy đại nhóm sư tử đại kia nè mơ ạ láng nhỏ à lấy nhưng mà vô cái chết nhóm khai à dậy lên ta ngày nâng nhóm tân tha lô không phận thơ ca lặng hát đây nhóm vô ta có đời xa cả lắng như chiêm ba lô nữa ngay ngày nâng như hồ lôi ban trở nữa nè ấy chầm nhâm chầm bạch xoa ơi số khốn ơi ông chủ vận đi nha nhung đại thật phơi ca nghe na tại lòng bạn chăng ấy tăng bị chụp nhưng mau ca nghe sẽ gửi nhung chụp tẹt đây phơi ca nghe về mền sủa tê về bộ bạn chăng ấy tay có ai ơi lục đơn tha lối về có mền sủa hồ này thòm tê nhưng phơi ca nghe bị bộ bạn mà sủa và sao chỉ phơi bị sủa tê bộ bạn ấy nhung không phải là ca phơi ca nghe để sủa tê đấy mền này cầm dây chăng mà tịch tiết ai nâng lăng từ nãy lăng thần ạ của tha ban đây lăng từ nãy thưa sự tha phần nâng cho bạch khôi mến nè mới chú cho bạch chân bạch tiếp mắt có phông từ xuống không miền ấy nhằm nhằm bay ấy chồng nhằm cho của ban này phù lục à này ấy ú lời chó nữa nè làng chó sơ tập băm bị cái làng như chi nhau vẫn á mà lôi chó chăng sai tới tiệt á à tê mình thơ tiết đi sốc cho thơ ca nghe đã bảo bà chứng đi ta gặp tư cho bài khối tiết đây ta lôi chở nữa nè vì sao tạo ban mà bị cả láng như chim ba lô lôi ban mà chở nâng có thời trai xong nó đây ơi mình nẹ kiểu mơ mơ nhung xíu luôn rừng ấy hả này nhung bay đây Phật hay trong ban lề lề của mọi mục xã mình giống chứ đồ nào là ôi đi làm đi hay thật là bố ơi bố anh đi mẹ anh đi mẹ ôn anh đang tập bay mơn tìm bố anh đi ôi thay mẹ bì bọn phèm bán đi thay ê xảy ra bông lúa tam tiệp xa kê bông vô châu mà có thay đây hay bỏ này anh to bông nhận nắng bông mình khát đau mới thế bông ở lúa lột bàn vì mơn thì em to nhóm dọ nắng hay vô lê luôn dọ ấy tới đó bông lúa cho tí chứ ắt bàn này cho tí chứ nhóm dọ ấy thêm tiền đây nhóm tình ai hồi dây nhóm bông tên lê lột đây nè ó xin lê kp cả đặt hai mến nhóm tham bài trên nam bởi sân chỉ biết thay pê chứ À tê tê, mới tạm bí mơ này cột nát bí mơ này bí mơ nè, cho mơ lông bọn anh bí mơ nè, bọn anh cho tiết đó, nhưng vô ai tham tiết đó bồn à ôn xa đi nè phở to mẹn chà, kê nè phở chà cho tiết đi, ta trái thêm ao ý trái tham lấy cà phê đợi ngay ao pí hay chỉ muốn đứng lấy cà phê
Xong rồi ngay thì lấy mốc ở bút. Thấy là thêm cho mùi nồng mà bật một ảnh mặt áp nè. Thay mà chờn chờn nó bọn cái thơ ca hot đó nè. Nư thật cái đây thơ ấy chờn tiệt. Ta ở ôn đi tôi tận nạc rạp tôi nè. Chà, chẳng như ai kia phở được à. Ở đây chăng bọn thay mà chùn mà bật một ảnh mặt áp tiệt nè. Tặng ơn nâng bọn cái tập ra mơ nè. Nè, nhớ tích. Chà, chà thay mà chờn chẳng chả khai khát à. Ôi, chê bà rõm biên á, còn bà bôn tiết nè. Ấn miên ấy khát đi, trái lụ đã chẳng sạp ấy. Nghe, vô tao nè, vô tao. Học phân. Trái nè lôi. Ê, hay ai tặng quay nè, thời kỳ xanh khỉa. Chịp ở đây bà bôn tặng khỉa. Nhâm lo tao môn á, nhóm tao lùng phá lại ta. Ê, ui, anh ngay anh, ao tao khơi bó sát, thêm. À lấy khát xí đây. Ui. Đã ở đây đấy à, ai trong miền hương mến. Mẹn. Ủa ai nữa ngay để đàm chết mơ. Đỏ chương trình. Xong tôi dương sân ấy, chạm dương đỏ chênh. Hình môn nắng, một khăn này. Chùm, hãy bảo hơn mày. Hãy hít thơ chân đại anh, hãy đơn thay nạc kê ớt. Dương mà chẳng bách thở đơn anh bị nạ kê. Anh đi cho một co hương đã. Dương á bỏ thông lần năng. Ấy trong bên bành ha mến. Tính như thử ai đích bếp bây bươm phải ảm thai. Đa rúa chứ. Anh kể để dương khoa mến. Dương mà khoa đi. Thả anh chỉ bong thông bong tôi nữa cái đánh đi. Ta bởi xin chị anh hiên cho hở hương dương á. Dương cầm cho nó xin nghiêm này. Giang trốn ngọt tầm pin nè. À chẳng rây. À bởi hơn. Bởi hơn. Viết đá bốc. Tí đọc xó. Àm nẹ đi viết đá bốc nhung. Hai viết chồng có hử. Tay nhầm khá chứ. Nhầm ai xú ban. Bông. Nhầm tha dương còn có hử ấy. Nam mi nửng ai dương dậy khi nếp ban. Ai nhầm xong tô chủ đồ kê phong nè. Xong tô thử sấy. Vì nẹ kho ha. Nâng ngay. Nhầm nẹ kho. Chẳng xong tô á, xong tô. Ê bỏ. Mình cái này là bóng khăn ná hay. Hay mày ban xong tô về chẳng. Chẳng. Bật mốt á. Dương á chỉ nạ kho. Chẳng dương á thở xong tô kê. Xong tô á, cùng bật can ấy á. Bà chẳng nhung có xong tô đi khi nên á bụi nhung xong tay sân này. Tiếp ập xong bà bị nào ấy. Xa áp mày. Mẹ này là bỏ. Mình để nó đọc co thương anh. Em vừa thấy ác. Thật vừa. Mình có trai vì đã thích con xu đó lên đó. Mình nghĩ là cái bằng chí của em. Em và nhà mai thích trai à? Nhà mấy trai mình gặp kinh đấy. Ai cũng chưa niêng năng. Niêng năng à mộng giá rất phụm hộp xìm ca tiết. Tập tè ôn vinh đó nè. Chẳng ôn bột mòn cô cải bong nhâm. Ôn tình nế nè ôn đừng thân ông bong. Thân ông đừng giúp thân ông đừng thân ngay thân ông. Ai bong khó chết đấy nè. Nè, môn ở mơ thai kế của mơ khu này sao nè. Chứ. Nè, hồ xe tập tè chai nè. Chai chiêng sở lón sạp. Chẳng mà sẽ bạch xe. Một xe đó tao hổ chai. Mong à, bố bông trong bàn cà phê mà hò ôn tình nhiệt hạt chanh anh. Công từ đó niêng năng. Niêng năng á, mô cũng sẽ ăn hết bọc cho anh tiêu đó. Nè, nhảy xa nạ kế khổ sẵn. Nhảy xa nạ kế khổ sẵn. Cần tập khôn ai tức luộc ở phía tây tập bà ôn bọc bọc. Hay mà đau tha kê năng bọc cho anh. Tây chỉ mùi chai á, cùng tây chỉ mùi năng niêng năng ấy chỉ được dập á. Dì, ngài thai nẻ la lắm. Chọc lập tao nhảy khuyên sẵn á. Chọc á. Chọc á. À. สว
sợ bài chất đó nó ba mình đi xảy chút nghe phụ ta lộ anh chẳng. Không mà đai nè. Mình được phở đã xa át. Đừng sợ thân là không bài đông mình được xảy cục nghe. Nhưng mà bạn đã thơ dây phóng. Nơi tử nhôm sao. Thế chút lúc nghe tự đảm như mà khôn anh. Chà mơ mơ thả phép xa át bao lộ anh. Nâng non tông bê tử ní ấy loại khác. Mà khó lên. Mình được ấy cả miên tên. Chà niên à. Mình đai kết mình đai lung chỉ mối nâng xùm rõ nhôm ạ. Nhưng đã chua bên mình được phó nà lông chừng người nâng khá lùn anh đó thân anh. Mà nữ xa át. Cái lông nâng xùm rọc kế. Mình đây chùm lại. Mình nhà mình lông à. Phan chó má. Phan chó má. Vậy môn má. Lâm ơi lông á. Bà dân. Nè cũng chơi ở nhà bà tập biệt bê. Bà dân. Dân nhảy môn. Mà nhà. Mô à. Cứ lọ hai bà chá đưa chùm đáy khơi. Chúng ta khá lùn anh. Mà phó tiền mến. Phan má. Phan chó má. Tăng bị nhóm trai chương cho mùi nâng khua xa nhóm máu. Ba mạ nhóm tớp xên. Chỉ nãy nhóm tớp xên. Hai nhóm khá mê bình ná kê. Mình thật niên nâng. Nhóm chặt tục niên chỉ khua xa tăng bị tử bố mà mẹ. Niên bàn chui nhóm mà chó nà. Niên mình đã bao nhóm. Hai cầm đá trong bàn ấy bị nhóm đây. Ôi. Vậy sao ấy nó. Bọn bật xa sẵn ấy. Lộc xoan tận nơi tì cổ anh mơ khơi bơm bài xa anh chăng ấy. Mình tận nơi tì nơi hết nào đã anh mơ khơi. Ơ Sky lưu. Từ Sky lưu chăng, lần tụi mình không mau gì. Hơi, là anh mơ, mình mơ bị nè. Mơ, ui, cục ông xa ách bình mơ. Nè, khơi phong. Mình nâng nâng ta, muốn nâng khơi nâng nâng. Thái bê khơi thì chọn tha tộc cái ấy. Nè, ở dụ nhung bà nâng anh bài chai chứ ba. Mùi nà chỉ chọn mùi nà tộc cái. Bởi chỉ chọn men. Mình ta chỉnh chọn dễ anh chăng không? Ta trái bàn tì, ôn mong bì nà. Rủ riêng mô buồn, mình ở cha vây lời. Xóm đây mình bị rùa, tại chung lòng kì hai. Cân mình không nói kì chba đà snai. Xóm trái ôi lươn, nè nà bánh chìa. Từ bé đâu cần, tại tìm tìa trong cái bài. Nước cân snam nhô nhâm. Chà rắc play khó kì. Tại kì ai kai play ôi chung nâng. Chung nâng kì tay mẹ cốt. Snai nè kì bài. Kì bài sna kà lạm prú sna sna. Tù shmai mùi rối mạn. Kò chìa khlân sna. Kroan mưu chung bình nè kì. Ai đê yôn sọ bàn đài. Miền kì kì chì vật chung rì kì. Snai nè kì bài tay bụi yên tì nơi chụp chlu. Nơi sky bình nung nung chân ba sai nực. Nực rung vi nia ti. Nực rốt ngay rôl bừng. Miền kê chi vật chung có sbưng. Bắn o xe kê đầy sụp. Sống trái oi lươn. Nia na bánh chìa. Từ bé đâu cần tay tìm tìa trong cái bài. Nực cơn snap nhu nhâm. Chà rắc play khó kê. Tay kê ai kai prai oi chung nâng. Chung nâng kê tay mẹ cốt. Snai nơi kì bài kì bài sna kà lạm prú sna sna. Tù shmai mùi rối mạn kò chìa khlân sna.